Want justice. Justice, justice. We want justice. Hello, bayapsong lamsogo haino hai norokno. Tini norok nugwi mankha na ukulugo kwbangma student rok achukjak. Tini tamni bagwi hinkhe jeta Roman script hinmani. Abo wngkha chwng chini Kokborok language no chwng Roman bai swikha hinkhe chwng belai kaham khe swiwi mano, chwng tei bujiwi mano, chwng tei chini tei problem kwrwi. Jemon romdi chini Kokborokno chwng Bangla bai swinani thangkha hinkhe Bangla o kwbangma je tongo nwng swinani thangkha hinkhe bwswk kosto chwng belai khe sai mano. Thangdi ba phaidi, klai tutui, klaina nai tongkha, aborok belai chwng Bangla bai jodi swinani thangkha hinkhe chini bagwi tough ba kosto. Chwng aro tini sanani thangkha hinkhe kwbangma kok chini thani phaio, tamo hinkhe chini kok, chini kok wngkha Kokborok. Chini Kokborokno chwng tamo bai swinai, tamo bai porinai, obo wngkha chwngno bui select khai rinai. Bui si chwngno sanai je norok Bangla bai ma swinai. Kintu sanani thangkha aro Tripura wngkha chini ha. O Tripura wngkha chini jaga. Chini jaga o chwng bui bai tabuk thungjagwi tongo. Obo tini tamoni bagwi? Tini chwng nugo kwbangma neta, kwbangma neta tongo, kwbangma. Na BJP ni wngdi, CPM ni wngdi, Tipra Motha wngdi, IPFT wngdi, kwbangma neta tongo. Jodi bono bo hamya salaio, bono bo hamya salaio, phiyaba tini bobisot chwrairokni thinangno naharwi jodi uansukha hinkhe, baksa khe jodi obono fight khaikha hinkhe, sanlaikha hinkhe tini o Roman script maya toda tongno. Tini chwrairok aro tongthogwi achugwi tongya hai se. Tini obo jotto politics, politics thungjagwi tongmani bagwi tini omo hai khe chwng chwrairok lamao ma achugo. Obo saboni karonoi? Nini ani karonoi. Khali politics, politics, politics thunglaio. Rang naituklaio, seat naituklaio. Tini abono twi khe bo uansukya. Je bororok chwngno rule khai tongo, je wansarok chwngno cholri, chwngno thungwi tongo, aborokno logi rio. Aborok baino thango, aborok baino chirikhoklaio, jan rilaio. Bini bagwi ang thwiwi mano, bini bagwi ang mahai khlai mano. Tini o je logi ri tongnai bororok, tini Tiprasani bagwi kaham naikha hinkhe, tini o government Tiprasani bagwi kaham naikha hinkhe, tini Roman script tamoni bagwi chwng manya ong? Obono khai uansukna rwnai norok. Nogo achuk tutui comment khaio, nogo achuk tutui kok kotor kotor sao. Tini je achugwi tongnai rok, tini tamni bagwi chini kaham naikha hinkhe kaham riya ong? Je Roman script bai swikhe chini kaham wngo, hinkhe tamni riya ong? Mic thangwi romkha hinkhe chirikhogo, omo hai sorkar kaham kwrwi, omo hai party kaham kwrwi, chini Tiprasani bagwi develop khaio, chini bagwi uansugo, borok uansukha Tiprasani bagwi. 70-75 bosor Tiprasa thungjagwi tongo, uansukmani chwng kuno jaga nukya hai se. Tini sakai norok sanai kwbangma kok. Tini o chwrairok chikon chikon exam o thangwi anda mane anda, toktwi toktwi. Nijini kok bai exam riwi toktwi mankha hinkhe madam mwchang Tripura hao. Obo nai naidi, omo hai. O bororok kwbangma achukjak chwrai chikon chikon teibo kwbangma.